Jadi, bani partonggoanta borngin on, sektor 4, 5 pakon ni 6, bani tanggal 16 April 2021. Domma sirsir haganupan siparugas, janah panorangni pe songon na somal lewat 15 menit be hita humbani jam 7, buka hita ma ibadahta. Ididah hanami siparambilan domma inang penginjil wanita, siparagenda Sintua Resti Damanik. Aga lang kuidah ham, KH. Oh ya, oke. Dob konsi ai Sibuan Doding ai ma Samas Beklen Sipayung. Halo. Dob konsi ai sidoa sapaat ai ma Sintua Hotmas Niari Damanik. Jadi halani domma sirsir haganupan sipartugas, iondoskon hanami hubani siparagenda ase aturhon ham ma ibadahta ibagas borngin on, pakon ni pokok-pokok doa holi ase pasungkun ham bani sektor na lape padaskon tene. Sonai ma iton nami, terima kasih, iondoskon hanami hubani nasiam sipartugas. Terima kasih. Salom ma hubanta haganupan. Horas, salam sehat. Sehat-sehat ma hita haganupan. Tongon. Puji-pujian pakon tarima kasih tongtong sombahkon hita hubani Tuhan Naibata, na tongtong ibagas na sehat hita das bani panorang on, janah bani panorang on boi hita mangadongkon ai ma partonggoanta humbani sektor 4, 6, ai ma melalui Zoom. Bani panorang on domma ijon haganupan na martugas, janah siboan doa sapaat ai domma ipatugah ai ma inang Kakak Hotmas Niari boru Damanik. Jadi hita haganupan atip adong na lape padaskon doa sapaat ase boi patugah hita sonari hubani inang ai. Ya, umban nami tene sektor 4, adong namin secara khusus na masuk hubani hanami pangurus. Tapi ni nami secara umum ma ibaen kesehatan pakon ni perekonomian ni anggota sektor 4. Ai pe atap adong na ibotoh hita humbani hita sektor 4, na lang mungkin das ban nami. Humbani hita sektor 4 atap dong na perlu. Anggo lang adong, iondoskon nami hubani ketua sektor 5. Hubani ketua sektor 5. Dear, terima kasih. Ya. Anggo humbani sektor 5, dos ma songon sektor 4 secara umum, na ni lape adong na masuk sitonggohonon, sehat-sehat, terutama hubani lansia. Ya, ai ma, terima kasih. Oke, tambahkon ham Alexa holi, Kak. Kakak Hotmas Niari, Alexa lagi hurang sehat i huta baya. Oke, ya, ya. Pakon ni ompung da. Iya, iya. Hubani sektor 6, bani nasiam sektor 6. Ya, terima kasih. Bani nami sektor 6, khusus ni lansia nami ma, lansia Inang Nursiah Hutajulu, pakon Sintua Tinus, baru Samas Rajamon na habis berduka tene inang simatuani na i huta, ase podas tarapoh sidea. Ya, anak sikolahta tene SMP RI Sinendong na sikolah, na ujian homa. Ya, secara umum ai ma lebe ni sektor 4 dakkanai ma ganupan. Ya, hun sektor 2 Sintua Wanto ai rawat pe ra sonari ra. Sintua Wanto Purba. Oke, dear halani domma masuk untuk doa sapaatta, paima mulai hita ibadahta, ibere hanami panorang ase saat teduh hita. Amen. Pasirsir hita ma dirita laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai idop ni uhurmu, dearan do ai ase hagoluhan. Sai pujionni do Sai pujion ni uhurhu do Ham sonai ma, sihol pujionku Ham sadokah ahu manggoluh. Marhitei goranMu, hupaherbang do langkahku dompak datas. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja Siparmonang, na dob manaluhon kuasa ni sibolis ampa hamatean. Pujion nami do goranMu, halani banggal ni idop ni uhurMu bannami. In ma marhitei na totap Ham sirsir, patumpuhon hanami na londa, anjaha mandorathon halani dosanami. Sai holong ma ateiMu mangidah hanami, sai roh ma Ham hubani humpulan nami on. Mangajamkon idop ampa holong ni ateiMu do hanami, manggoluh na baru, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma hanami. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 350, bait 1 pakon 3. Holong na humbani Tuhan, na roh humbai Jesus in, sai totap do marsinonda, holong ni Tuhanta in. Sai sondangkon ma holongni, das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Sai saksihon ma hatani, bai na laho magoi, patuduhkon ma rosuni, ase maluah ganup in. Sai sondangkon ma holongni, das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Paunduk hita uhurta, ase martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, Tuhan simada kuasa na tongtong mangkasomani hanami, bani ganupan pardalanan nami ibagas sadari on, na domma ihasomani, iparmudu-mudu, iring-iring, itogu-togu Ham hanami Bapa, marhiteihon ni pangkasomanimu hubannami, gabe boi hanami riap ibagas borngin on, mandihuti partonggoan nami, sektor 4, 5 pakon ni 6, haganupan in halani holong ampa idop ni uhurmu, age pe Tuhan partonggoan nami secara virtual songon on, lang mangkahurangi holongmu Tuhan hubannami, halani keadaan do na mambahen ase songon on hanami. Tapi ai pe Tuhan parbubui Ham hanami, ase totap homa hanami ibagas malas ni uhur bani na mandalani ari-ari ni goluh nami, sonai homa age ronsi marhiteihon ni ibadah nami ibagas borngin on. Tarima kasih Tuhan, na domma ipungkah hanami marhiteihon ni paragendaon, sonai age ronsi marhiteihon ni doding puji-pujian, janah marhiteihon ni tonggo na gabe dalan nami Tuhan marsahap pakon Ham, marhiteihon ni pangindoan nami, halani pitah Ham do hansa Tuhan na gabe pangarapan nami bani haganupan pargoluhan nami age ronsi sura-sura ni uhur nami. Tuhan, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, bani haganupan kesehatan na ibere-Mu hubannami, keluarga lepas keluarga, ni keluarga besar sektor 4, 5 pakon ni 6, Kuria GKPS Cililitan, sonai homa age ronsi jemaat-Mu GKPS Cililitan. Ihasomani, iparmudu-mudu, iring-iring, itogu-togu Ham do hanami Tuhan. Bani bagei-bagei ni paruntolon nami, na lang isogot hanami sada persada in Tuhan, roh do Ham mamampuhon hanami, ase mampu hanami mandalani in, janah marhiteihon ni paruntolon in, semakin roh orot ni hanami hu lobei-lobei-Mu. Halani ai Bapa, iondoskon hanami ma hu Bamu hanami on haganupan, tarlobih Tuhan orang tua nami, orang tua nami na domma lansia, na ija na hurang gogoh ni sidea, hu Bamu hanami Bapa marondos, ibagas hatuaon ni sidea, roh Ham Tuhan na laho mangkasomani, mambere kekuatan, sonai age ronsi mambere kesehatan, ase marhiteihon ni kesehatan pakon ni kemampuan, boi sidea mandalani ari-ari ni goluh ni sidea. Tarlobih Tuhan, sada malas ni uhur nami bani orang tua nami Ompung Andreas, seng marpakurangi holong ni Tuhan hu Bamu, age ibagas na hurang sehat ia, tapi totap do riap hanami marparsaoran hu Bamu, marhiteihon ni partonggoan nami ibagas borngin on. Halani ai Bapa, bani hurang ni kesehatanni, urupi Ham Tuhan, marhiteihon ni tambar na ipanganni, atap vitamin pe in Tuhan, ase mangkorhon hamalumon bani angkulani, ase so tambah marmalas ni uhur orang tua nami on Ompung Andreas. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tarima kasih ma Bamu Bapa. Sonai do homa Tuhan, iboakkon hanami do bani tonggo siapat nami on homa. Ija Tuhan boru ni sintua nami, in ma si Alexa Tuhan. Na nuan na hurang sehat do ia, na irawat ompungni, ai ma Ompung Clinton. Bapa, bani pertumbuhan ni si Alexa on, Ham tongtong Tuhan na mangkasomani, Ham tongtong Tuhan na mambere pertumbuhan hubani, Ham tongtong homa Tuhan na mambere kesehatan, ase boi podas malum Tuhan si Alexa on, marhiteihon ni tambar na ipanganni, marhiteihon ni perawatan, baik perawatan ni dokter atap perawatan i rumah pe, tongtong iondoskon hanami Tuhan. Mangarap, mangelek do hanami hu Bamu, hasomani Ham Tuhan, tarlobih orang tua nami na marawat si Alexa. Ibagas hatuaon ni orang tua nami on Tuhan Ompung Clinton, bere Ham gogoh, bere Ham kemampuan hubani, ase margogoh ia Tuhan na laho manjaga marawat si Alexa bani hurang ni kesehatanni. Pos do uhur nami Tuhan, age ronsi orang tuani in ma sanina nami Mama Clinton, Sintua Resti pakon ni haganup keluarga, Bani perawatan ni orang tua in age i huta, na bastu do Ham Tuhan. Halani ai Tonduy-Mu, Tonduy Na Pansing ma mambere gogoh hubani orang tua ni hasoman nami on, ai ma sanina nami Sintua Resti. Ase totap Tuhan ibagas toguh ni uhur homa ia, bahwa Ham do Tuhan na dihut campur tangan, mambere pertumbuhan hubani Alexa das hubani panorang on. Tarima kasih ma Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu. Tangkas torang do ididah Ham Tuhan, songon aha pargoluhan nami, kehidupan nami keluarga lepas keluarga. Terlebih Tuhan marhiteihon ni pandemik na ialami hanami panorang on. Domma lobih Tuhan hanami sataun, lang pajumpah bohi riap haganup das hubani dadanak age ronsi orang tua nami na lansia. Halani ibaen keterbatasan Tuhan, hanami lang boi riap marparsaora pakon Ham marhiteihon ni ibadah i gereja, sonai age ronsi ibadah keluarga partonggoan nami. Halani ai Bapa, hu Bamu do hanami marondos. Bere Ham gogoh ampa kemampuan hubannami, ase mampu hanami Tuhan, ase margogoh hanami Bapa malawan aha na terjadi nuan on Tuhan marhiteihon ni pandemik na mengancam pargoluhan nami dope. Tarima kasih Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu. Bani haganupan in Tuhan, marpangaruh do hubani perekonomian ni haganup jemaat-Mu. Halani ai Bapa, pitah hu Bamu do hansa hanami marondos Tuhan. Bani hahurangan nami, bani keterbatasan nami tentang perekonomian nami, hu Bamu do Tuhan hanami marondos. Tuhan, bastu ma Ham. Aha pe horja na nihorjahon ni tangan nami, mangkorhon malas ni uhur ma in Tuhan bani keluarga nami. Marhiteihon ni totap hanami martarima kasih hu Bamu, ase marhiteihon ni aha pe Tuhan na jumpah marhiteihon ni horja bani haganup hahurangan in, totap hanami marmalas ni uhur janah mangucap syukur hu Bamu. Cukupkon Ham Tuhan aha na mambani kebutuhan nami siganup ari keluarga lepas keluarga. Tarima kasih Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu. Sonai do homa Tuhan, age ronsi orang tua nami, na ija Tuhan homa, mungkin lang rap pakon hanami maribadah ibagas borngin on. Halani mungkin kesehatan ni Tuhan, in ma Inang Nursia Hutajulu, sonai age ronsi Bapa Inus, bani hatuaon ni sidea Bapa, hu Bamu do hanami marondos. Bastu Ham Tuhan, bere Ham gogoh janah kemampuan, ase margogoh sidea Tuhan, ibagas hatuaon ni pakon ibagas na hurang sehat sidea. Ase mangkorhon hamalumon ma in marhiteihon ni na bastu Ham mambere kesembuhan hubani orang tua nami. Terima kasih ma Bamu Tuhan, totap do homa igogohkon hanami bani tonggo nami, keluarga ni hasoman nami Samas Rajamon Purba. Na ididah Ham do Tuhan songon aha paruntolon na ihadapi ni sidea, na marturut-turut Tuhan keluarga ni sidea manadingkon sidea hu hasiangan on. Halani ai Bapa, bere Ham gogoh ampa kemampuan hubani keluarga in na mandompakkon na masa in, ase margogoh janah mampu sidea Tuhan mandompakkon in, janah aha na nibutuhkon ni sidea Tuhan, roh Ham na laho mancukupi, ase boi sidea totap marmalas ni uhur. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai do homa Tuhan age ronsi bangsa pakon negara nami. Ididah Ham do Tuhan, songon aha usaha ni pemerintah nami, in ma pemerintah yang tertinggi das hubani terendah, Bapak Presiden na songon aha manggerakkon sonari Tuhan, bani jajaranni, in ma tentang penggerakan vaksin, ase haganup ma tongon Tuhan hanami, khususni Tuhan bangsa Indonesia on, ija pe marianan, ase boi tongon mangikuti vaksin in, ase marhiteihon ni vaksin na domma isuntikkon hubani tubuh nami, ase mambani daya tahan tubuh nami ma tongon in, na laho malawan virus-virus na roh mandorab hanami. Idop ma uhurmu Tuhan hubannami on. Hubamu do Tuhan hanami marondos. Tarlobih Bapa idah Ham do garda terdepan dinas kesehatan, para medis Tuhan, dokter, perawat pakon jajaranni. Seng na marnaloja sidea Tuhan, na laho mangobati pasien in. Sonai homa ronsi marawat haganup na terinfeksi, na borit in Tuhan. Bere Ham gogoh ampa kemampuan hubani sidea. Bere Ham daya tahan tubuh hubani sidea. Ase margogoh sidea Tuhan na laho melayani masyarakat in. Terima kasih ma sombah nami hubamu Tuhan. Sonai do homa Bapa. Tongkin nari Tuhan sihol tangaron nami ma hatamu, na nipadas ni juak-juakmu hubannami in ma inang Tewen nami. Hubamu do Tuhan hanami marondos. Asomani ajari Ham Tuhan inang Tewen nami on. Ase boi totap ia padaskon hatamu in hubannami. Ase boi homa iarusi hanami. Boi homa ihorjahon hanami bani goluh nami sian. Tarima kasih ma Bamu. Bahat dope Bapa na laho sitonggohonon nami ibagas borngin on. Tapi bani haganup haurangan pakon keterbatasan nami, sempurnahon Ham ma Tuhan tonggo elek-elek sombah nami. Janah bani haganupan haurangan nami in Bapa, parlobei sasap Ham dosa nami. Ase ulang halani dosa in Tuhan, na gabe sipangambati pasu-pasu na laho siberengkonmu ope hubannami. Tarpuji ma goranmu Tuhan. On ma tonggo elek-elek nami. Iondoskon hanami ma partonggoan nami on hubamu, ronsi ujung ni holi selesai ibadah on, sai Ham tongtong na mangkasomani hanami haganup, ija pe nuan hanami na mandihuti Zoom on. Tarpuji ma goranmu Tuhan Yesus, padasan nami ma tonggo nami on, salinari tarima kasih sombah nami. Amen. Paima tangar hita ambilan na ibobanhon PW Lertina Saragi, ase mandoding hita Haleluya nomor 407, bait 1 pakon 2. Puji ma Jahowa Tuhan Naibata, ai marlumbalan do goran-Ni. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hata-Ni. Holsoh haganupan anggur, tubu ma malas ni uhur. Dob bai pangarapan holong na totap, rap mangolobkon goran-Ni. Ningon do marsombah Naibata, puji ma Ia, pargogoh do i. Ulang ra lo sai irikkon ma, rap mambalosi hata-Ni. Holsoh haganupan anggur, tubu ma malas ni uhur. Dob bai pangarapan holong na totap, rap mandodingkon haleluya. Biar martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, na isombah janah ipuji hanami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Yesus Tuhan nami. bani partonggoan nami sektor 4, 5, 6 GKPS Cililitan. Sihol tumang uhur nami manaksihon harosuh ni uhurmu. Marhite parsahap nami, sonai age perilaku nami hu lobeian ni ari on. Mamasu-masu ma Ham bannami, Tuhan. Pargogohi Ham hanami. Patotap Ham hanami ibagas holongmu in. Ase bani ganupan ari-ari ni goluh nami, pasangapkon Ham, pataridahkon harosuh ni uhurmu. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo Ham hanami rap pakon tonggo pangindoan nami. Amin. Ya. Salom ma hubanta ganupan. Salom. Jadi, hata ni Naibata na gabe ambilan anjaha bahan penelaahan Alkitab banta borngin on, ai ma humbani Lahoan ni Apostel bindu 3, ipungkah ma ai humbani ayat 12 das hubani ayat 19. Tahun sonon, riap hita mambasa, age pe martutup kamera, tutup kamera, tutup suara, mute. Tene. Sonon ma isobut ijai. Mangidah ai si Petrus, nini ma dompak halak na mabuei ai: Nasiam halak Israel, mase longang uhur nasiam pasal on? Mase ma sai hanami ikawahkon nasiam? Songon gogoh nami sandiri atap hadaulaton nami mambahen na mardalan halak on. Na ipasangap Naibata do si Abraham, si Isak ampa si Jakob. Naibata ni ompungta. In do Jesus juak-juak ni in, na niondoskon anjaha na iparsilangkon nasiam in i lobei ni si Latus. Age pe paluahon do ia namin mangihutkon timbangan. Iparnalang nasiam do na pansing anjaha na pintor in. Tapi ipindo nasiam do paluahon bani nasiam pamunuh in. Ya, lanjut. Pambobai hu hagoluhan do ibunuh nasiam. In ma na dob ipapuho Naibata humbani na matei. Anjaha hanami do saksi pasal ai. Halani haporsayaon bani goranni do, ase ipargogohi goran ni halak on, songon na niidah anjaha na tinanda nasiam on. Ibere haporsayaon na humbani Tuhan in do hamalumon bani i lobei nasiam haganupan. Ai pe, nasiam sanina, huahap, na hurang mambotoh do nasiam, ase ihorjahon nasiam in, sonai age pengatuai nasiam. 18 dinaikkan. Ya. Tapi na ipasaut do na dob pinatugah ni hinan marhitei pamangan ni ganup nabi. Ai ma, sitaron na marsik do Kristusni. Ase paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha mulak ma nasiam, ase tarsasap dosa nasiam. Iya, ai ma dasni. Hita ganupan, songon na somal, halani ada banyak anak sekolah minggu di sini. Saya sangat senang melihat mereka semua. Walaupun mungkin tidak bisa saya sapa pribadi lepas pribadi. Tapi khusus kepada adik-adik kami sekolah minggu, saya mau bercerita dulu untuk kalian. Murid Yesus itu ada 12. Dan satu di antara mereka yang bernama Yudas telah mengkhianati Yesus pada malam perjamuan sebelum Yesus ditangkap. Para murid Yesus yang sudah melihat, yang sudah mengimani bahwa Yesus sudah bangkit dari antara orang mati, mereka dengan sukacita penuh, dengan satu harapan bahwa berbuat yang baik, ya, bukan menuntut yang baik, tapi mau berbuat yang baik. Adik-adik sekolah minggu, itulah yang dilakukan oleh Petrus dan Yohanes. Sesuai dengan teks yang sudah kita baca tadi. Petrus dan Yohanes sangat terkenal, mereka adalah murid yang dikasihi oleh Yesus. Yang sudah banyak belajar dari kehidupan Yesus dan sudah banyak melihat tanda-tanda mujizat yang diperbuat oleh Tuhan Yesus. Adik-adik sekolah minggu, kalau pada hari ini Petrus ada di bait suci. Dan bait suci bagi orang-orang Yahudi pada saat itu memiliki banyak teras. Satu di antaranya disebut teras Sulaiman. Dan di pintu gerbang rumah ibadah orang Yahudi selalu aja, ya, bukan seterusnya memang, tapi sering ada peminta-minta. Di sana mereka mengharap bahwa ada nanti yang memberi sedekah. Boleh uang, boleh makanan, boleh juga minuman, bahkan mungkin mereka pernah menerima emas atau perak. Untuk teks kita hari ini, Petrus memperhatikan bagaimana sikap khalayak ramai yang datang ke rumah ibadah. Mereka memberikan sesuatu, dan para atau yang lumpuh, mulai dari kecil, sangat bersukacita menerima pemberian dari orang-orang yang masuk ke rumah ibadah. Ketika Petrus dan Yohanes tiba di tempat itu, sama tindakan yang lumpuh tadi, yang tidak disebutkan namanya. Dia memandang wajah Petrus dan Yohanes. Dia juga sangat berharap sesuatu yang boleh dia terima dari mereka. Tapi apa yang dilakukan oleh Petrus dan Yohanes? Sebelum teks kita ini disebutkan, saya, kami tidak memiliki emas atau perak. Tapi kami memiliki Kristus. Kami memiliki Yesus. Sehingga di dalam nama Yesus, bangkitlah, berdirilah, berjalanlah. Lalu Petrus memberikan, menyodorkan tangannya, supaya yang sakit tadi memberikan tangannya juga dan menopang dia, mengangkat dia supaya mampu berdiri. Adik-adik, satu hal yang sangat istimewa di sana, yang sakit lumpuh tadi boleh berdiri, dia berlari, dia penuh dengan semangat, dia meloncat-loncat, dan dia mengikuti Petrus. Ke mana Petrus dan Yohanes pergi, di sanalah juga seorang yang sudah disembuhkan, membuat satu keramaian, sukacita, berlari, melompat, penuh dengan sukacita. Pada saat itu, khalayak ramai yang mengenal seorang yang sakit ini penuh dengan tanda tanya. Dan tanda tanya itu mereka sampaikan dengan sikap mereka kepada Petrus dan Yohanes. Adik-adik, untuk hari ini, Yohanes dan Petrus bukan mau menonjolkan seorang yang sudah disembuhkan oleh kuat kuasa mereka. Ya, bukan itu. Tapi yang mau ditonjolkan oleh Petrus adalah bahwa Yesus yang mereka andalkan itu, yang mereka imani, yang sudah bangkit dari antara orang mati, berkuasa menolong, menyembuhkan, bahkan membuat seorang yang lumpuh berjalan. Dan yang merasa disembuhkan, kita lihat atau kita dengar tadi, bernyanyi, berlari, meloncat, penuh dengan sukacita. Lalu, yang menjadi pertanyaan sekarang kepada adik-adik sekolah minggu, apakah kalian juga merasakan bahwa Tuhan hadir dalam sekolah kalian, dalam kebersamaan dengan orang tua, juga dalam kegiatan setiap hari? Seorang yang lumpuh tadi merasakan kehadiran Tuhan Yesus, lalu dia bersukacita, semangat dengan baik dan percaya kepada Tuhan. Dinyatakan itu dengan sikap ke mana Petrus pergi, di mana Yohanes ada, di situlah mereka menyatakan sukacitanya yang luar biasa, yang menerima yang sangat luar biasa dari Tuhan melalui Petrus dan Yohanes. Iya, saya berharap kepada adik-adik sekolah minggu juga pada malam hari ini, walaupun nanti tidak semuanya bisa dimengerti karena memang saya mau memakai bahasa yang paling indah, bahasa juga yang perlu dipelajari, tapi kita adik-adik sekolah minggu sudah mengetahui bahwa Petrus dan Yohanes adalah murid Yesus, dipakai Tuhan untuk menyatakan kuasa Allah yang luar biasa kepada setiap orang. Dan orang yang sudah menyatakan kehadiran Tuhan Yesus, maka hidupnya penuh dengan sukacita, penuh dengan semangat. Ya, jadi kepada adik-adik sekolah minggu, mari bersemangat. Bukan karena segala sesuatu, mama papaku udah disuntik, nanti kami sudah bisa pergi keluar rumah, nanti sudah bisa belajar di sekolah. Bukan hanya itu. Tapi adik-adik sekolah minggu bersukacita adalah karena Yesus ada di dalam hati kita. Yesus berkarya dalam kegiatan kalian setiap hari. Maka adik-adik tanpa terkecuali, Yonggi juga, lanjutkan semangat yang bersama dengan Tuhan. Tuhan memberkati adik-adik sekolah minggu. Ya, baik. Maaf tene, hubani nasiam orang tua nami, age pe tongkin padas hita hubani niombahta sekolah minggu. Hita ganupan, domu hubani teksta on, ihasiholhon do, sonaha ase tangkas harajaon ni Naibata. Sonaha ase tangkas harajaon ni Naibata. Melalui Petrus pakon melalui Yohanes, bani panorang ai kuasa Tuhan semakin nyata. Holong ni Tuhan na mampardiatei haganupan jolma, boi semakin indah. Iya, semakin boi marhidorat bani goluh ni halak na porsaya. Memang age das hubani panorang sonari tene, sangat menarik do anggo dong tugah-tugah bahwa ada tanda mujizat. Adong halongangan. Ya, atap misalni anggo bani barita-barita na dong bani na masa sonari on kan, halani bahat ni keadaan na memang sangat mengerihon, anggo dong hunjai bebas, lepas, atap boi sehat jorgit, wah, itu sudah tanda halongangan bolon ma ai, begitu. Age bani panorang ai sasintongni domma itanda anjaha mungkin somal ma na boritan on, na lang boi mardalan on, itaruhon keluargani setiap ari hu rumah panumbahan ai. Bani panorang beribadah, dob honsi ai holi ialop ma ia, itaruhkon use, lang naboto tangkas atap na piga hali sadari sidea roh hujai. Halani peribadahan ni halak Jahudi lang pitah sahali sadari, hampir mirip songon hasomanta. Lang pitah sahali saminggu, tapi adong do waktu-waktu tertentu, pakon dong do panorang-panorang tertentu, na ramei jolma roh hu rumah panumbahan ai, atap hanya mungkin beberapa orang saja. Tapi domu hubani teksta on, ramei do jolma hadir i rumah panumbahan, mananda mambotoh tangkas ija do ianan ni na repat on, na lang boi mardalan on, pakon sonaha sadokah ni on sikap ni sidea. Atap pe ai mambere, atap pe ai mungkin ia humbani sikap ni jolma, ra do homa lang mambere haganupan. Bahkan pangkawahni pe songon na sinis, songon na lang membuat orang bersukacita, mangkawahkon halak na tongtong ijai mangindo-indo. Ya. Hita ganupan, i lobei ni teksta on isobut si Petrus pakon Yohanes, paboa lang dong omas pakon perak bannami na boi bagihononnami bani nasiam. Na dong bannami ai ma iman percaya hubani Yesus, na dob puho humbani na matei, na dob mambere haluahon bani haganup jolma. Halani ai, nini kan, ibagas goran ni Yesus, jongjong ma ham, mardalan ma ham, saksihon ham ma pasal kuasa ni Tuhan in, nini. Anjaha dob konsi na masa ai, ai ma teksta on. Marinjak-injak, manontori, marlintuni, pataridahkon semangat na baru ibagas Tuhan ma. Na dob pinamalum on. Marhiteihon ni ai gabe perhatian khusus ma sadari ai pasal parroh ni si Petrus pakon Yohanes, sonai homa age sikap pakon perilaku ni na dob pinamalum ai. Hita ganupan, domu hubani perikopta sadari on, laho mangkatahon sonon. Kesempatan bani Petrus dan Yohanes untuk mencari nama dan mencari kemuliaan pada saat itu sangat terbuka. Iya. Tapi Petrus dan Yohanes lang mambangkuhon hasangapon ai. Halani tangkas do ibotoh sidea paboa sedo halani gogohni, sedo halani kemampuanni, ase boi terjadi tanda halongangan ai. Tapi terjadi tanda halongangan ai ma halani markuasa do Naibata, anjaha humbani bulus ni uhur ni sidea, ipakei Naibata do sidea parhitean ni Naibata mangondoskon malas ni uhur bani na porsaya age bani sab tanoh on. Ai do na marhidorat bani pargoluhon ni susian ai. Ai do ase lang itangko, ibangkuhon sidea hamuliaon ni Tuhan, tapi totap do sidea mandalankon aha do parentah ni Tuhan, ase buei halak na porsaya, buei na mamberehon dirini, pakon buei na mambaritahon pasal barita haluahon na humbani Tuhan in ronsi sadokah ni dokahni. Ya, hita ganupan, bani panorang ai arah pikiran ni jolma marbeda pakon arah pikiran ni Petrus dan Yohanes. Mereka yang hadir pada saat itu pikirannya tertuju hanya kepada tiga orang saja. Tapi Yohanes Tertuju pikiranni bani kuasa ni Tuhan, bani holong ni Tuhan, anjaha ibagas kuasa pakon holong ni Tuhan, semua orang menikmati kebersamaan dengan Tuhan. Sihol ma ase haganup na manangar bani panorang ai manjalo hamalumon, manjalo perubahan yang sangat luar biasa, manjalo kuasa ni Tuhan. Ai ma na marhidorat bani goluh ni Petrus dan Yohanes. Marhitehon ni ai do ase penjelasan demi penjelasan ipatorang Petrus dan Yohanes. Aha do na dob ibaen sidea hubani Tuhan Yesus? Pakon sonaha do homa Tuhan Yesus na dob iparsilangkon ai boi pataridahkon dirini, na mararti do ai manaluhon hamatean na sonai ma ihabiari buei halak. Tapi ibagas Yesus domma talu hamatean anjaha domma das haluahon ai bani haganup jolma na porsaya Bani. Hita ganupan, peringatan na parlobei na ipadas ni si Petrus pakon Yohanes ai ma pasal Yesus na markuasa, pakon pasal na ipake Yesus Petrus dan Yohanes laho pataridahkon kuasani. Hal on porlu tangkas hubani masyarakat, hubani na roh hu rumah panumbahan bani panorang ai. Ase ulang adong na salah kaprah, ulang adong na salah tingkah, tapi haganupan sidea mau mengevaluasi sonaha do tongon Tuhan na ihaporsayai sidea ai, na gabe sijoloman bani sidea. Hita ganupan, domu hubani perikopta on, isinggung do goran ni Abraham, Ishak dan Yakub. Mase porlu ai? Halani menurut Yahudi, mereka bangga sebagai keturunan Abraham. Tapi lupa sidea bahwa Abraham takut akan Tuhan. Ishak takut akan Tuhan. Marhitehon ni ai do ase isinggung Naibata ni si Abraham, si Ishak pakon si Yakub. Na laho pagolpahon sidea, ompungta ai ge nini. Dingat nasiam ge sejarahni. Marhaporusan do ai da bani Tuhan. Maronjolan bani Tuhan do sidea da. Ai do kekayaan ni sidea. Tapi nasiam, baru ma ipagolpa sidea. Mungkin nini, ipake ma hata mungkin ijon, bahasa yang sangat berguna. Na lang menyinggung perasaan ni masyarakat bani panorang ai, ipake si Petrus, huahap na hurang mangarusi do nasiam. Ai ma ibaen. Age pe sasintongni tangkas do ibotoh sidea. Halani humbani halak Jahudi ai, sebagian besar mangkatahon Hosianna bani parroh ni Jesus masuk hu Jerusalem. Tapi mereka tidak mampu mempertahankan haporsayaon ni sidea pasal Hosianna, tongkin nari dihut ma homa sidea parsilangkon Ia. Dob konsi ai hasomalan masuk hu rumah panumbahan, tongko ma idalankon sidea, halani lang ope itanda sidea ise do Jesus yang sebenarnya ai. Ya, ase marhitehon ni teksta on, golpa-golpa hape, age hubani sidea na hadir i rumah panumbahan ai, ai ma laho patangkaskon paboa kedudukan ni sidea, ai ma kedudukan na hinaholongan ni Tuhan. Ya, jadi tangkas sonaha Tuhan Yesus na dob matei ai, na dob puho humbani na matei ai, na dob patorangkon sonaha pasal keadaanni, sonai age parrohni hu dunia on, na laho menggenapi janji bani nabi-nabi, ai ma maluah do halak na porsaya Bani. Martuah ma halak na martenger ni uhur Bani. Ya, jadi memang anggo domma iarusi na sonai ai, sonaha pasal hagogohon ni Tuhan, sonaha pasal keberadaan ni susian ai yang tidak mencuri nama, tidak mencuri hasangapon, tidak mencuri hamuliaon, ijai ma sidea boi mangarusi paboa anggo Petrus mangkatahon, paubah nasiam ma uhur nasiam. Bertobatlah. Kembalilah kepada Tuhan. Ingat hita ma ompungta. Idingat hita ma na lobeita nini hubani masyarakat panorang ai, na porsaya hubani Tuhan, na mangandalhon Tuhan. Anjaha bani panorang on pe, Tuhan setia hubanta, Tuhan manangihon hita, Tuhan perduli hubanta. Ya. Jadi marhitehon ni teks ni ambilanta on, hita haganupan, Bapa Inang, tongkin nari ibere do kesempatan hubanta boi berbagi. Laho mangarusi pakon boi marrefleksi domu hubani teksta on. Tapi das hubani panorang sonari tanpa terkecuali, Bapa Inang na maposo sonai age anak sekolah minggu, ipakei Tuhan do gabe alatni. Hita laho mambaritahon dear layak ni Tuhan. Pengalaman pribadita pasal kuasa ni Tuhan age bani panorang on mampu mambahen pataridahkon tanda halongangan. Tongon, lang songon tanda halongangan mardalan na repat bani panorang on, na iharapkon hita boi terjadi marhitehon ni tonggonta, marhite kehadiranta. Tapi bani panorang on justru buei tumang na repat ibagas partonduyon. Gabe tidak ada semangat laho mandalankon horja na madear. Hanya mengharap pemberian sedekah dari orang lain. Hape boi do ibaen, maningon usahani, maningon gogohni, kesediaanni, kesetiaanni hubani Tuhan. Tontu ai do homa na porlu ipamalum hita marhitei kuasa ni Tuhan age bani panorang on. Mungkin sahali hita sandiri do ai, ai marayoh ma na partonggoan on nini kan, rahanam ma na memodom, ise marambilan ijai, ise partugas ijai, ya, ai do homa nini, mudah-mudahan na hadir da ijon on nokkan lang sonai, ai ma da si anu do roh ijai holi, dong do hanami ramei opat lima onom, halani ai au pe hadir ma, huboan ma keluargaku, ase tangar sidea homa hata ni Tuhan, ai do yakin au anggo bani hita na martumpunuan ijon. Tapi dingat hita, buei tumang do kesempatan hubanta laho pataridahkon paboa holong do uhur ni Tuhan. Gabe Petrus dan Yohanes masa kini na totap menyatakan kebesaran Tuhan bani haganupan ari-ari ni goluhta. Pakon, boi do marhitei na lang iarusi hita, ongga hita mangkorjahon na lang madear. Itu bisa jadi. Lang ai mambaen hita gabe sundat laho mangkorjahon na madear. Tene. Mana tau dong ibagas na so ibotohta. Terserah itu dosa apapun, kesalahan apapun. Anggo hata ni si Petrus ijon, huahap na hurang mambotoh do nasiam. Tapi anggo domma ibotoh, anggo domma iarusi, tontu martugas ma hita haganupan songon pangarusion ni si Johannes pakon si Petrus. Idingat hita do. Age si Petrus, sanggah lape puho Tuhan Yesus, isungkun bani borngin parpudi ai, ham do kan par-Galilea do ham, bahasamu ai hutangar, ham do susianni ai do ham, ai do ihukkon ham, lang, lang hutanda ia, lang hubotoh pasal ise do ihatahon nasiam ai, nini. Tapi dob puho Yesus, ijai tangkas ma. Lang ongga mardomdom Yesus bani halak na ongga mantahihonsi. Tapi holong do uhurni, anjaha ipardimata do haganupan ai. Ase marhitehon ni ai, bani parrohta borngin on, gabe Petrus dan Yohanes masa kini, na totap pataridahkon kuasa hagogohon ni Tuhan, pakon na mampu pataridahkon kuasa ni Tuhan, mambaen terhibur, mambaen margogoh, mambaen semangat hasomanta, keluargata, niombahta, kuriata. Jadi malas uhurta bani ari parpudi on, domma marhite partonggoanta lambin semangat GKP Cililitan, anggo sonari adong bani layarhu 57 KK kamera, hali opat, berarti domma dong 200 kalak hita. Hupaotik ma lang 200, halani jarang do adong na sada, bahkan adong na onom, berarti hali tolu. 160 halak adong ma hita na martumpu nuan ijon. 150 orang menjadi Petrus dan Yohanes masa kini, na mampu mambaritahon barita malas ni uhur paboa ibagas goran ni Tuhan Yesus. Das hubani panorang on, boi hita terhibur, boi hasomanta terhibur, boi keluargata age pe ibagas pandemi on tetap punya semangat yang baru, bahwa bersama dengan Tuhan. Bukan nilai emas dan perak na iporluhon hubanta, tapi buah ni haporsayaon na totap pataridahkon goluh na mambaen hasoman marmalas ni uhur, goluh na totap berbagi, goluh na totap marsaksi, goluh na totap mengandalhon Tuhan sonari ronsi sadokah ni dokahni. Ya. Ai ma hatorangan agak ganjang ai memang, iondoskon hanami ma hubanta. Lang hubotoh ise do na gabe moderator ni bani panorang on, tapi iondoskon hanami ma. Mungkin paragenda atau ketua sektor, silakan. Ya, paragenda ma, rekam ka. Au moderator ni, kaha? Oke, dear. Dear, terima kasih. Domma itangar hita nangkin ai penjelasan ni ambilan na ipadas ni inang bipotta, atap adong humbanta na laho manambahi, atap na laho marsukun, ibere hanami panorang. Mungkin baen hita dua termin tene. Termin na parlobei, boi tolu halak. Baen hita atap adong humbanta langsung marsahap ma ra tene, halani lang tarida hau ijon layar ni haganupan. Atap adong humbanta, bere hanami panorang. Sonaha hita Bapa Inang, atap adong humbani ketua sektor na parlobei, sektor 4, sektor 5, sektor 6. Ya, usara kaha. Ya. Rekam. Langsung ma. Oi, dear, rekam. Ya, jadi dear, malas uhur bani hatorangan na dob ipadas ni bipotta tene penginjil wanita. Jadi songon na nipatorang ni penginjil wanita nangkin ai memang si Petrus padaskon tene sonaha pasal aneh horjahon ni sidea ai bahasa ai ma horja ni Naibata. Jadi anggo nangkin ai kan halak Israel nangkin ai mangidah bahwa aha na ihorjahon ni sidea ai bahwa itu adalah merupakan horja ni si Petrus pon ni na legan ai do nangkin ai. Tapi Petrus melihat bahwa apa yang mereka lakukan merupakan berkat Tuhan. I tongah-tongah ni pargoluhonta pe mungkin gati do sebenarni hita melakukan hal yang sama ni nuhur nami. Jadi sada contoh misalni ketika sasahalak berbuat baik misalni hubani hita tapi hubani na legan, kita cenderung melihat sosok yang melakukan sesuatu itu, bukan memuliakan Tuhan atas berkat ataupun kebaikan yang dilakukan orang itu. Ai ni nuhur nami boi do gabe koreksi banta bahasa hita pe sering do memang bukan Tuhan yang kita lihat atas perbuatan yang dilakukan orang lain. Na mangihut ni nuhur nami, ketika kita juga melakukan sesuatu yang baik dan orang lain merasakan padaskon hata terima kasih hubanta, cenderung kita juga melihat bahwa ya bukan kita berikan ataupun kita padas songon hatunggungon ni Tuhan marhitei aha na nibahenta. Jadi ni nuhur nami memang sada singat-singat hubanta ase bani haganupan na ialami hita i tongah-tongah ni pargoluhonta harus bermuara kepada Tuhan. Jadi ulang gabe boi hita mengkultuskan sada-sada halak i tongah-tongah ni pargoluhonta, ya mungkin di tongah-tongah ni ibadahta pe gati do terjadi na songon on. Jadi ketika ada seseorang misalnya pendeta na melakukan sesuatu yang luar biasa ataupun memberikan suatu kesembuhan, kita lebih mengkultuskan orangnya daripada melihat bahwa itu adalah berkat Tuhan yang disalurkan kepada kita melalui orang tersebut. Jadi dinuhur nami marhitei ambilan on, itu adalah bersumber daripada Tuhan. Jadi ai ma dinuhur nami na boi dapot hanami nangkon ai bani hatorangan ni kita. Terima kasih ma. Oke, dear, terima kasih hubani Bapak Hilarius Beldian, bahwa nangkon ai inti ni tene bahwa Petrus mangkorjahon aha na ihorjahon ni Naibata. Jadi banta haganupan atap adong pe na laho mambaen masukan atap laho marsungkun, bere hanami panorang. Oke, baen ham, Bang. Bani Abang Bapak Tesya. Salom banta haganupan. Salom. Hal nangkon ai sempat iarbishon inang Dipo teks sebelum bahan ambilan nangkon ai. Adong homa ijai na sihol sihatahonon nami sisei hubani pemikiran nami sendiri. Tolong holi ase ipajari inang Dipo atau hita haganupan tene hari diskusi dia taon. Anggo misalnya hurang pas ni padas nami on. Anggo itor hita ayat 6, ayat 6 sebelum teks nangkon ai, ijai tahon sonon. Tapi nini si Petrus ma, pirak pakon omas seng dong bangku. Tapi na dong bangku, ai ma hubere bam, marhitei goran ni Jesus Kristus, na hun Nasaret in. Mardalan ma ho. Hanami memahami sonon. Ijon adong isebut si Petrus pirak pakon omas, sedo mangkatahon bahwa sebenarni lebih bernilai ai daripada nongkan ai jolma ai suruh mardalan. Tapi anggo itu kan seolah-olah pirak pakon omas lobei ihatahon bana, lang adong bangku on, tapi on. Anggo ipake hita songon hierarki nilai seolah-olah pirak pakon omas ai lebih penting, padahal sebenarnya lang. Cuman masih tahon si Petrus sonai, halani memang si Petrus sendiri mangidah kebutuhan na mendesak bani nongkan pangindo-indo ai, ya, nah, ase boi mangan ia, menyambung hidup dari hari ke sehari berikutni, kira-kira sonai. Artini boi dah bana isi ni pikiran ni orang lumpuh nongkan ai. Nah, cuman ketika on ipake hita dompak Tuhan, hanami mangidah adong kesalahan kaprah. Ini kita nyaris on do ma ikutip, omas age pirak seng dong sibereonku bamu Tuhan. Uhur na borsih do pengindo ham, mamuji pasangapkon ham. Ai kira-kira syair ni lagu ai. Ijon use hita jadi melakukan satu kesalahan menurut hanami. Seolah-olah penting use pirak pakon omas. Mudah-mudahan boi itangkap hita maksud nami on, galang holi boi perjelas bani diskusi berikut ni. Age bani doding galanganta kan sonai do sebut hita. Hanya ini Tuhan, ya, aha do ge, na do ge syair ni age. Ini Tuhan persembahanku. Nah. Terimalah Tuhan. Sebelumnya, sebelumnya. Oh, sebelumnya. Ada. Syair sebelumnya. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Iya. Hanya ini Tuhan. Ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, segenap hatiku, ya, dan jiwa ragaku. Sebab tak kumiliki harta kekayaan. Seolah-olah harta kekayaan itu lebih tinggi. Seolah-olah. Padahal sebenarnya anggo mabere hita uhur pikiranta, goluhta itu udah lebih, udah ai ma segalanya. Tapi sebab tak kumiliki nini hita harta kekayaan, seolah-olah harta kekayaan menjadi lebih penting. Halani mangidah adong kesalahan ijon. Ya. Beda nongkan ai pakon si Petrus ijon. Si Petrus melihat apa yang di pikiran si orang lumpuh nongkan ai. Ia butuh makan. Tapi lang adong pirak pakon omas. Malah ibere bana na lebih berharga, gabe boi bana mardalan. Tontu boi bana mansari goluhni kan ai do. Ai ma na parlobei. Na mangihut, bani ayat 11, mungkin on ra do bersinggungan on pakon aha ni padas ni sintua Eldian. Bani ayat 11 ihatahon ijai, tapi halani na sai odor ai ia, ia ai on kan orang lumpuh na kai do on. Halani orang lumpuh ai terus bersama-sama pakon si Petrus pakon Johannes, ai do sibahat halak ai roh da. Sahali hita mangidah ijon memang seolah-olah lebih penting do sinakon na bani sidea mujizat na terjadi ai, pakon ni hunja do sumber ni mujizat ai. Sonai ge. Gati lebih pentingan sibere-bere pakon ni ise do na mambere. Ya, anggo iteruskon memang hu toruh, das hubani sokan na ibunuh ai, na iparsilang Tuhan Jesus halani ihatahon nini na lang iarusi do ai. Betul, lang iarusi. Tapi na idah nami sonon sahali, age pe sonaha hebat ni si Petrus pakon Johannes bani hata ni Naibata, anggo mangalang adong fakta-fakta na boi pataridahkon marhitei ni songon mujizat nangkin ai, ya, ra do homa ni kosong do sangap ni simbuei mangidah ai. Tapi begitu ada satu aksi na nyata mambaen mujizat, ternyata ai boi menghipnotis orang banyak untuk datang berkerumun. Nah, anggo idah hita hubani lingkup GKPS ma lobei ningku, agak jarang do adong ibanta hamba-hamba Tuhan na memiliki hal-hal songon on. Malah terkadang anggo hatahon songon alergi hita mangidah anggo dong misalnya halak na punya kemampuan sonai, mungkin lang pas pendapat hai. Tapi ya seperti itu adanya. Jadi lebih bahat dope hita pendeta na berkhotbah, pendeta na mengabarkan firman, tapi na mambaen tanda-tanda mujizat songon nangkin ai, hampir-hampir lang adong dope anggo huidah. Nah, tolong Inang Divo boi mambaen balas na pas ai. Terima kasih ma. Ya, terima kasih hubani Bapak Sintua Jalpen. Mungkin sada nari paima ibere Inang Bipota tene penjelasan use. Sahalak nari adong pe. Nami tene. Bere tambahan atap sukun-sukun. Hubani kaha Sintua Diwarta bekam kaha. Ya, terima kasih. Ya. Dibere panorang huban nami tene. On nangkin ai terkait humbani horja ni si Petrus tene na bahat mambere songon mujizat atau kesaksian, tapi ada. Ya. Tertangar do. Tertangar do, tertangar kaha, tertangar. Tene, terkait bani horja ni si Petrus nangkin ai, na boi ibaen halongangan, tapi marhite seng halani gogohni, tapi humbani Tuhan do ipangindohon bana ai, ase dong kesaksian-kesaksian ni nangkin ai tene. Jadi hanami otik terkait hubani nangkin ai pambaenan ni si Petrus na mambaen tanda-tanda halongangan ai, na gabe bue halak Israel ai na mangirikkonsi. Sebetulni bahat na mangirikkonsi nangkin ai na penasaran do halak anggo idah hanami tekos tene. Hunja do dapotsi kekuatan on ni uhur ni sidea. Ai do ni uhur nami na sai boi terbahat na mangirikkon si Petrus. Jadi songon nami khususni songon ya majelis ma lobei ningon tene, terlebih na dob sintua ma hatahonon tene, songon na dob itahbiskon homa. Kadang boi do sebagai na do hatahonon, terlebih hanami songon pengurus sektor gati do kadang berkunjung ma di parjumatanganan, kadang ma i khususni kadang godang na boritan kunjungan hu rumah sakit. Ya, jadi kadang kan ya bos itu tema tonggo nini. Kadang diboan ma tonggoon. Tapi kadang lang binoto manungkun diri, sempat diri manungkun. Nah, harus sebetulnya bisa na martonggoan diri. Apakah dia lebih ada kayak lebih baik atau gimana gitu loh. Jadi naha do sebetulni manginventarisihon on, ase Naha do hatahonon ai, ase boi binoto age, bahwa kita itu kan berdoa dengan serius di diri berdoa. Tapi kan harapanta namin, boi ma namin, ya, lebih sehat ma namin naboritan on. Atap pe manang, ya gimana lah gitu, sebagai satu ase dong terjadi satu perubahan habis na martonggo ai diri. Halani anggo naidah ge anggo ro berkunjung diri, terlebih ma berdoa untuk naboritan, sangat-sangat berharap ma keluarga on ase memperoleh kesembuhan anggo martonggo diri. Jadi ipangindo nami bani inang nami nang PW, ya kira-kira gimana ya caranya itu biar kita ya boi namin ge lebih ada perubahan. Jadi songon idah nami ma kadang na sering na masa songon nangkanai otik maialbishon sintuanta, sintua Jalpa ni Sipayung, khusus ni hita GKPS on, jarang pe ididah kita memang untuk sonai ada majelis ataupun dari pendeta untuk bisa menjadi satu mujizat bikin kesembuhan. Hape ni anggo idah kita masih bani halak agama songon Tiberias ma contohni, masih ai diutamahon sidea. Justru gara-gara itu saya lihat makanya tertarik malah orang lebih banyak ke mereka. Contohni bani acara Natal pe bani akbar sonai diusahakan sidea ise naboritan ro ma lobei on na sitonggohon nini. Jadi yang tadi yang lumpuh bisa berdiri, yang buta bisa melihat. Nah, jadi masih hita hubanta bani hita khusus di GKPS ma lape dong sonai gitu loh. Ai ma sungkun-sungkun nami, tek boi pejelas inang PW otik nari tene. Halani nami, apalagi pengurus sektor sering berkunjung sonai untuk mengunjungi naboritan, baik pe na dong ya problem-problem lah sonai istilahni. Sonai ma, terima kasih. Ya, terima kasih hubani Bapak KH Sintua Diwarta Saragih. Mungkin sonari halani domma dong tolu halak hubani inang PW nami, mungkin aha nangkanai masukan pakon sungkun-sungkun ase boi ijalaskon hamu se. Terima kasih, baen ham ma. Lape buka mic ham nang PW. Lape buka ham mic ni ham. Iya, iya. Iya, oke, terima kasih. Terima kasih ma hubani nasiam na tolu halak. Yakin au sasintongni ganup do hita sihol marsahap, tapi tolu halak na dob ibere kesempatan. Malas uhurhu manangar kesaksian nasiam domu hubani partonggoanta borngin on. Kesaksian ungkapan ni haporsayaonta do ai. Age hubani ketua sektor opat, sonai homa Bapak Tesa nongkan, sonai age ketua sektor onom. Sonari na gabe harapan, alo na gabe harapan, songon na hatahon ni Bapa Sintua Jalpen Sipayung nongkan. Memang doding ai ge, seolah-olah atap na humbani na ihatahon ni Petrus on do tongon, tene. Gabe ibuat ku tak memiliki hanya ini Tuhan gitu ya. Jadi hape anggo Tuhan uhurta on do na tongon-tongon iharosuhkon. Sedo omas pakon perak ai. Iya, jadi sedo halani lang adong omas barang perak banta ase ibere hita uhurta. Jadi au pe memang naha do tongon doding ai, aha i ma bana hujin. Tapi anggo haporsayaonta mangkatahon au haganupan na dong bangku on, ondos bamu do on. Kan adong ganup bineremu in, tonduy pakon angkulangku, ase ulang morot in Ham do. Ai do pengakuanta sasintongni, tapi adong na mamformulasi lagu ai nongkan, aku tak memiliki, jadi halani ai uhurhu na otik on ma da Tuhan nini. Hape sasintongni uhurta ai do na paling iharosuhkon Tuhan. Jadi anggo bani haganupan arti kata-katanta on sasintongni domu bani na menyimak lagu ai nongkan, marbeda botul do pakon aha na isobut ni si Petrus. Anggo si Petrus manobut halani ai do memang na ihaporluhon halak ai. Bahkan domma somal sidea dong konsi na mambere, mintor mengkel ma ai, semangat ma ai, mintor songon na lambin tirgas ma i anggo dong na mambere. Ai ma harta nongkan ai, omas pakon perak. Tapi lape ongga dong na mambere bani sidea songon pambere ni si Petrus bani panorang ai. Halani ai na dong bangku ai ma kuasa ni Tuhan. Ibagas goran ni Yesus, mardalan ma, bangkitlah, berdirilah. Itu. Jadi ai gabe evaluasi banta. Boi do gabe perenungan na sangat berharga. Anggo bani Tuhan, uhurta on do. Sedo halani na lang adong arta na ijahan in banta ase roh hita hubani Tuhan, tapi halani uhurta na marondos bani Tuhan on do ase roh hita, halani ai ibere hita ma sadia ma na boi tarbere hita. Terima kasih Bapak, domu hubani buah-buah pikiran na sonai jengesni. Ase ulang hita songon pangarusion hurufiah ibuat hita ungkapan ni si Petrus, tapi harus berbeda itu. Ya. Na paduahon sasintongni humbani sungkun-sungkun ni ketua sektor onom, domma hampir sarupa ai pakon sungkun-sungkun ni Bapa Sintua Jalpen Sipayung nongkan. Anggo idah hita ge bani teksta on, sonaha, tanda kutip ya, sadokah hita, santabi, sadokah hita mamorluhon tanda halongangan na ipatuduhkon secara hajolmaon. Jangan sakit hati Bapa Inang, nini si Petrus ijon, paubah nasiam ma uhur nasiam. Halani aha? Bani panorang ai na hadir i rumah panumbahan na mangarahkon perhatian ni sidea pitah hubani, ai kuasa ni ise do in? Hebat ma in tene, jago ma in. Ai do penawar hati ni sidea. Halani ai roh marlumba-lumba, dong na masa ijai da nini, eta ge, dong ija tanda halongangan, eta ge, eta ge nini. Hape anggo domu hubani teksta on, bagi mereka yang hanya berpendapat menginginkan satu tanda mujizat, domu hubani mardalan na repat, ya, isobut bertobatlah. Halani lang ai hape na sasintongni porlu. Na porlu ai ma sonaha hita boi mangarusi kuasa ni Tuhan. Ya, hubai sonon. Isobut dua goran ijon. Tene Bapa Inang, ai ma si Petrus pakon si Johannes. Anggo na mambaen tanda halongangan ai kan, lang dua asi sidea. Si Petrus dassa. Aha na dong bakku? Ai ma hu lobei ni teksta on. Iya, artini ai, age bani panorang ai lang hape mambaen hal na sarupa haganupan na porsaya in. Adong perbedaanni, adong do bidang-bidangni. Sada halak pitah mangihutkon do hansa. Ia ai pe madear. Asal ma ulang ia mambaen partolsuan bani panorang ai. Iya. Dob ai, halak na legan boi hape mambaen na sonon, ia tarima kasih ma. Eak Tuhan, malas ma uhur. Iya. Jadi uhurhu domu hubani teksta on, lang pala lungun uhurta Bapa Inang, porini manurut pandanganta sadokah ni on, atap lang adong pandita ni GKPS, penginjil ni GKPS, parhorja ni kuria GKPS, na mampu mambaen sada ibadah na akbar i tonga-tonga ni lapangan, anjaha mangindohon songon cara ibadah ni hasomataan, datanglah ke depan, ipamalum ma, itonggohon ma nini. Iya, holi hujai dassa arah ni halak na roh hape bani panorang ai. Kuasa ni ise do in, hebat ma in tongon nini. Tapi ketika ipadas, ompungta ge na porsaya bani Tuhan, ompungta si Abraham, si Isak pakon si Jakob na mangandalhon Tuhan, hape nasiam nini hubani halak Jahudi na masa bani panorang ai, domma iparsilangkon nasiam ia, tapi botoh nasiam ge nini. Age pe iparsilangkon nasiam ia, domma ipasangap Bapa in ia, ai domma puho ia humbani na matei. Lang be hamatean ai na markuasa bani goluhni, tapi Bapa na i nagori atas ai do nini. Iya. Jadi nini uhurhu marhitehon ni ai, au lang laho mambela, tapi laho manangkasi teksta on. Ase hita pe bani panorang on, ulang homa pitah terarah pikiranta. Dear do ai, anggo dong na boi mambaen mujizat, dong na boi mambaen tanda halongangan, boi mambaen pamalas uhurta. Ayo, tapi jangan kita pandang Petrus dan Yohanes. Tapi mari kita kembali bahwa Tuhan punya kuasa age bani panorang on. Iya. Jadi marhitehon ni ai do Bapa, Ya, boto ketua sektor onom, on kan gati do pergumulan on, domu hubani suku-sukumu nongkan ai. Ai naha do tongon hasil atap gogoh ni tonggo ni parhorja ni kuria kan nai do. Atap na ia hatahononkon dob honsi mulak homa diri rumah sakit. Songon na ro parahni do. Bahkan marujung do homa. Hape nongkan sura-surata, ase roh hita hujai, malum ma. Ase roh hita hujai, sehat ma, jorgit ma, hape lang sonai, ai naha do tongon ai ninta kan. Boi do gabe pergumulan, bahkan boi do gabe merasa bersalah hita. Ya, songon na lang adong hape pangkorhon ni tene parroh nami ai. Songon na lang dong iahapkon hanami hamalumon, tapi ro parahni do, bahkan marujung goluh do ma ai hanami ma tongon nini. Jadi lang hape sonai domu hubani teksta bani panorang borngin on. Dingat hita, paboa anggo boi ibaen hita malum sada halak humbani paruhuronni, na tongtong hengkeng, mangandalhon diri, ai pe martonggo domma ai, sonaha do tongon on, holsohan, maruntol. Tapi anggo roh parhorja ni kuria hujai, ayo semangat, kuasa Tuhan ada di sini. Kuasa Tuhan margogoh bamu. Sedo uhurta in, sedo sihol ni uhurta, lang homa maningon rencanata, tapi mari berdoa kepada Tuhan. Tolu kalimat ai maningon boanonta anggo laho roh hita martandang. Atap anggo laho roh hita mangunjungi hasoman na legan. Jadi lang hita simada kuasa laho mambahen malum, laho mambahen jorgit, mulak ibagas na sehat. Tapi maningon ibotoh hita do, Tuhan turut bekerja bani haganupan horjanta na mangajamkon Tuhan ai. Ai do homa sasintongni na ipadas ni si Petrus ijon. Paboa sedo halani hagogohon ni sora ni sidea, merdu suaranya itangar na long, na repat nongkan ai, lang. Tapi kuasa ni Tuhan. Ai do mambahen boi marubah suasana ai. Halani kuasa ni Tuhan, boi homa marhasirsiron sidea, laho mangirikkon age pe pangarusion ni sidea, lape songon na iharapkon ni Tuhan bani panorang ai. Halani ai do ase ipagolpa. Paboa sikap na roh pitah mangidah kuasa ni ise do in, hagogohon ni ise do in, ise do tongon na dua halak on, anggo sonai ope hasa pikiran ni sidea, pasti do lang ra sidea paubahkon uhurni, laho mambahen dirini marhaondosan bani Tuhan. Tapi ketika mereka sudah mengenal dan diubahkan uhur ni sidea, laho manjalo hagogohon ni Tuhan na markuasa ai, ijai ma homa bani ari-ari na laho roh, semakin terbuka kesempatan ai, laho mangkorjahon na madear, laho berlomba untuk berbuat baik. Berlomba laho manaksihon pambahenan ni Tuhan, berlomba laho pataridahkon sikap-sikap na iharosuhkon Tuhan bani goluhta age bani panorang on. Jadi hubani Bapak Ketua Sektor onom, porini pe lang haganupan malum na itonggohonta ai, lang mintor lang marhorja Tuhan bani pargoluhonta. Tapi ulang das ihatahon ham homa hubani suhut bolon halani adong na marujung. Ai ma da domma nami martonggo hita, tapi lang ibalosi Tuhan tene nini, anggo ai salah ma hita. Tai maningon patugahonta do, bani suasana duka na lang ope mungkin sesuai domu hubani pikiranta, tapi ada Tuhan berkarya di sini, laho mangapohi hita, laho mampargogohi hita, halani ai mari bersandar kepada Tuhan. Jadi ase lang homa ketua sektor gabe pangunsandean ni warga jemaat, halani ongga ibaen tanda mujizat, mintor malum luar biasa halak na boritan. Tapi tongtong do hita mangkatahon, Tuhan berkuasa di sini dan Tuhan hadir di sini, laho mangapohi pakon patotapkon hita ibagas haporsayaon na toguh. Tene. Iya, terima kasih ma, tapi atap dong ope homa humbanta na boi mambere, ya, buah-buah pikiran domu hujai. atap dong na hurang pas, silahkan juga. Ya, itu sudah tunjuk tangan Bapak Sintua Jaberkat Purba. Silakan. Oke, dear. Sonari masuk ma hita hubani termin na paduahon. Alani domma angkat tangan hubani besan Sintua Jaberkat, ibere hanami panorang baen ham. Ya, jadi salom ba tene. Anggo itulimati hita pardalanan on, situasi on, on ai ma panorang dob si Tuhan Jesus naik ke sorga. Artini dohor dope ai humbani parpuhoon, di mana pada saat ai terjadi dope buei ketidakpercayaan ataupun pertentangan di tengah-tengah halak Jahudi, terutama halak Farisi. Sehingga menjadi keheranan dan halongangan banggal do on i tongah-tongah bangsa i. Paruhurhon hita bahwa dob si Tuhan Jesus naik ke surga, on ma mujizat na parlobei na terjadi i tongah-tongah ni bangsa ai. Ketika ketidakhadiran Tuhan Jesus, ternyata masih ada mujizat. Masih boi terjadi sonai. Anggo ihatahon si Petrus kan bani ayat sebelumni, lang adong na boi hubere bam, tapi marhitei goran ni Tuhan Jesus. Kalimat na pondok ai do hansa kuncini. Marhitei goran ni Tuhan Jesus. Selama Petrus dan Johannes tetap setia dengan Tuhan Jesus, na dob iparsilangkon sidea ai, janah dob mulak manggoluh, janah domma naik ke surga, maka semuanya akan dipenuhi oleh Tuhan Jesus. Diberikan kuasa kepada orang-orang yang percaya hubani na mangihutkon Tuhan Jesus. Artini, ise pe boi do mangkorjahon ai selama dia percaya kepada Tuhan Yesus. Anggo ituruti raun hasoman nangkin ai, dalam nama Tuhan Yesus kau berjalan ini, atau pe sembuh ini. Karena memang dia benar-benar percaya, ise pe boi do mangkorjahon ai. Asal ma ia tongon-tongon porsaya, tongon-tongon setia hubani Tuhan, maka itu akan dipenuhi oleh Tuhan. Ase ulang marhear-hear, mase lang malum, mase lang sonon, domma martonggo hanami, domma martonggo hanami. Tapi tongon do ham ibagas goran ni Tuhan Jesus martonggo, tongon do ham ibagas na setia mangkorjahon ai, ai do hansa na ihatahon ai. Jadi, on ai ma mujizat na parlobei na mambaen buei halak na martumpu tingki ai jadi porsaya. Sebenarnya kan halak Parisi maupun Jahudi pada saat ai masih mengintip. Sondia ase boi itangkap sidea use si Petrus pakon Johannes. Anggo bani sebelum ni sompat do ipatangkapkon sidea. Tapi halani kondisi on, mereka akan menjadi mundur. Tongon do hape Tuhan Jesus ai. Ai ma ihatahon do, Tuhan Jesus ai do na pamalumhon on, ai ma Tuhan na dob ipagijang Naibata, Naibata ni si Abraham, Naibata ni si Isak, pakon Naibata ni si Jakob. Na berarti Naibatanta. Halani halak Jahudi anggo ihatahon, songon ihatahon ni Bibel nangkin ai, Allah Abraham, maka mereka akan sangat hormat. Halani mereka mengaku adalah keturunan Abraham. Nah, hujai ma ipake si Petrus, hujai ma iboan sidea bangsa ai, supaya mereka sadar ise do sebenarnya Tuhan Jesus ai ibani sidea. Bahwa Tuhan Jesus sudah hadir untuk menolong umatnya. Jadi hubanta pe hita haganupan, lang halani sintua atap syamas, tapi haganup tene, na dob porsaya hubani Tuhan, na ihaporsaya hita bani ibadahta on. Bahwa kita juga akan mendapat kuasa, mendapat gogoh. Halani ipake hita goran ni Tuhan Jesus ibagas dirita, ibagas haporsayaonta, jadi kesaksianta, kesaksian hidup na manuntun goluhta ganup ari. Tetap ma hita setia ibagas Tuhan, ase ipargogohi hita, ipimpin hita ibagas na mandalani goluhta ganup ari. Sonai ma tambahan bannami, Bipo. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih nami hubani Bapak Sintua Jaberkat. Mungkin selanjutnya, atap adong pe na laho marsukun atau na mambere masukan, ibere nami panorang dua halak nami. Halo. Salom. Halo. Baik kam, baik kam. Ya. Terima kasih. Baik kam, ya. Ya, terima kasih buat baik kesempatan buat nami. Nangkin itangar hita do aha na ikomentari ni Petrus, Apostel Petrus pakon Johannes. Anggo idah hita hubani aha na na ipaparhon Petrus, sabotulni atap pe sasintongni terbuka do kesempatan laho mambangkuhon pujian pakon tarima kasih ni hubani haganup jemaat ai. Tapi taridah hita do, sadar do si Petrus, bahasa haganupan aha na binahenni ai, ai ma parhitean, sebatas parhitean do ai hubani Tuhan, na ibere ni Tuhan hubani si Petrus. Kan ai do. Jadi sasintongni ai ma na benar. Halani aha na ihatahon si Petrus, memang lang ibangkuhon age pe terbuka kesempatan ai pujian ai iarahkon hubani, tapi seng ra ia. Halani ibotoh do sumber ni pasu-pasu ai, sumber ni mujizat ai pe hadir na humbani Tuhan do. Bahkan si Johannes pe ihatahon do ai, biarlah aku semakin kecil, tapi Tuhan semakin besar. Artinya sadar sidea, ibangkuhon pujian ai, alamat ni pujian ai, lang ijalo sidea ai. Ai ma artini na isadari keterbatasan ni hita jolma, keterbatasan ni si Johannes pakon Petrus, bahasa memiliki humbani pujian ai lang ia simadasi. Tapi berikanlah kepada Tuhan. Nah, au ida sering sonai i tongah-tongah ni pargoluhan on. Baik pe ai pandita, sintua, atap syamas pe ai. Padaskon ambilan i tongah-tongah ni kuria in, baik i partonggoan, baik i mana saja berbentuk ibadah. Gati do sonai jemaat i atap pe syamas, sintua mangkatahon, wah, hebat do ambilanmu ai nangkin, Pak. Luar biasa, sampai tergugah do pikiranku pasal ai songon luar biasa, jarang do hutangar sonai. Halani talentomu ma ai ase boi sonai terjadi. Songon na manggugah au, songon na luar biasa ma ini. Jadi hebat do hami ini. Ai ma nangkin ikaithon hita hubani si Johannes atau Petrus nangkin ai. Mintor ipuji hita do sidea. Hape sasintongni ndang hujai alamat ni hujai. Ai talenta do ai. Age pe talenta ai, tapi haganupan sumberna na humbani Tuhan do. Berarti artinya anggo isadari hita pe pamujian ai, age pe sonai itangar hita ibani sada-sada kebaktian ibadah. Berarti pujianta ai tetap do hubani Tuhan. Alani Ia do sumber hubani haganupan na terjadi bani Petrus pe, Tuhan do na mangijinkon ai. Halani domma ihorjahon na madear. Nah, ai do na huida gati i tongah-tongah ni jemaat. Jadi salah meletakkan ataupun padaskon pujian ai, sasintongni tetap do bersumber hubani Tuhan do haganup pamujian ai. Jadi dah hanami jongjong na ihatahon ni ambilanta hubani tanggal ayat 19 ai, ase paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha mulak ma nasiam, ase isasap dosa nasiam. Artinya ai ganupan sumber ni dosa ai banyak na terjadi bani pargoluhanta on, na tanpa isadari hita. Tapi anggo ma isadari hita tongon artinya ihatahon si Petrus ai, memang ai ma tugasta padaskon haganupan ibagas tonggo hita laho mambahen sada pernyataan ni kemujizatan ni Tuhan ibani kuria i. Tapi sadar hita, hita parhitean do hansa. Tapi anggo alamat ni pamujian ai, padas hita hubani Tuhan, ai Ia do pemilik ni haganupan sumber ni malas ni uhur, sumber pasu-pasu, sumber ni haganupan mujizat. Ai ma na boi padas hanami homa sebagai tambahan bani inang Pak Dipo. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani Bapa Sintua ai, na gabe robahan ni tene perbendaharaan hubanta, gabe tambah pambotohta, ai ma masalah si Petrus on. Age pe adong sahalak nari bere hanami panorang. Dong pe inang Bapa sahalak nari? Oke. Anggo lang adong, mungkin langsung ma bahen inang Bipo kesimpulan, bahen ham inang Bipo. Iya, tarima kasih ma. Salinari yakin do au, buei do hita na sihol marsahap sasintongni, tapi terbatas mungkin bani banyak hal ya. Malas uhurta bani panorang borngin on, tapi sada nari hape. Hubani bapa nongkan, lang ko masalah da bapa, anggo isobut ham tongon-tongon humbagas uhurmu. Artini ulang ko ma mintor ihorom-horom hita. Dong nongkan huahap jenges tumang, au baru ulih ma au. Tarima kasih ma dapotan au nini ge. Halani Ia holi, ia mintor bana ho marsangap ai tene, lang pala ipadas nini. Salah do homa ni ai da. Boi do ipadas hita. Tapi hita na laho padaskon sukacitanta ai pe, totap ma homa alamatni hubani Tuhan. Jadi anggo misalni kan, dong niombahta na jago, jago dalam arti mambaen malas uhurta, maningon hatahononta do, mantap, jago, kamu pintar gitu. Ulang homa, holi mangkak bana tene, aha do goran ni ai, ulang mangkak nian. Gijang uhurni, age, au do bapamu, au do inangmu, anggo lang halani au da ni. Kan boi do homa sonai, hasilni melemahkan semangat orang lain. Tapi pikiranta sonari, anggo memang malas uhurta, boi do patugah hita malas ni uhur. Pakon porini pe humbanta na manjalo nongkan ai, ah, anggo ham ma martonggo nini sada halak. Ai, memang, ya, tarati-ati ma tongon, jenges homa nini kan, ulang tong. Ya, ai ma horjangku da siganup ari da, ai ise gakni, anggo ai honsi ninta memang hita ma na marsangap ijai. Tapi anggo itangar hita dong na sonai, ihatahon hita ma Tuhan, ipake ham hape au, gabe Petrus masa kini, na boi mangubah uhur ni hasoman on. Jadi tujuanni na padaskon sonai age na manjalo, totap Tuhanta. Tene, iya. Jadi hubanta haganupan, malas uhurta bani panorang borngin on. Kuasa Tuhan masih berkarya sampai hari ini. Lang pala sangsi hita. Tanda halongangan lang pitah bani panorang dob konsi nai Tuhan Yesus songon na ibaen ni murid si Petrus bani teksta on. Age das hubani panorang on. Buei tumang do tanda halongangan na iahapkon hita bahwa itu adalah kuasa Tuhan. Ase marhitehon ni ai mari selalu bersyukur. Anggo Ibu, Bunda Teresia mangkatahon, lang haganup halak boi mambaen hal na banggal, na luar biasa bani goluhni. Lang haganupan. Dong do orang-orang tertentu do ai. Iparhatongkon hita do ai. Tapi haganup do boi mambaen hal na etek ibagas holong na banggal na tertuju hubani Tuhan marhidorat bani buei halak. Ai ma goluhta sonari. Goluh na ihasomani Tuhan, goluh na ipakei Tuhan laho pataridahkon holong ni ateini, ai ma goluh na manaksihon Tuhan dalam suka maupun duka. Jadi pandemi lang mambaen hita moru haporsayaon bani Tuhan. Tapi pandemi justru laho mangarahkon pikiranta semakin tulus, semakin berserah bahwa Tuhan itu punya kuasa dan ada bersama-sama dengan kita. Ya, ai ma ni uhurhu, tarima kasih ma, ibagas tonggo hita. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma sombah nami hu Bamu Tuhan. Kebersamaan nami borngin on, ai ma kebersamaan na mangkasiholhon kuasa-Mu taridah bani goluh nami. Marhitehon ni ai boi hanami mansahapkon horja na madear. Boi hanami mandalankon hasintongan-Mu. Janah ihasiholhon hanami ma parhitean alat-Mu hanami mambaritahon barita malas ni uhur. Pasu-pasu Ham ma hanami on haganupan Tuhan. Pargogohi Ham ma hanami. Patotap Ham ma hanami on ibagas holong na humbamu. Sonari ronsi sadokah ni dokahni. Jalo Ham hanami, rap pakon tonggo nami. Ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 411, bait 1 pakon 2, sekaligus patupa hita galanganta. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata. mambaen tupa hu tulang nami on. Igomgom Ham do horja nami on, gok malas uhur do hanami ijon. Ibere Ham do damei na tarsuruh, sanggah maranggi horja haganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, mardingat haganup pambahenanmu. Ipardibata Ham do tong hanami, Tuhan, ai sorap do Tonduy-Mu in tongtong. Ase torsa mardalan horja ganupan, kuasa-Mu do i mambaen sintong. Porini dong runduk ni paruhuran, silsil do Ham manohu hanami on. Ai hata-Mu do tong na pakolpahon, mambaen tapanguman ganup ijon. Mic, Bib, mic, mic. Ya, terima kasih. Martonggo ma hita. Domma ipatumpu hita galangan puji-pujian pakon tarima kasihta hubani Tuhan, humbani bulat ni uhurta. Dear ondoskon hita ma on hu-Bani marhitei na riap hita marunduk ni uhur, laho martonggo. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami Bamu. Domma ijalo hanami hata-Mu na pinadas ni juak-juak-Mu. Pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma diri nami pakon pasu-pasu na binere-Mu in bannami, na gabe galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaon-Mu pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, na gabe hasangapon-Mu, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita mangindo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Yesus hubanta. Ham Bapa nami na nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Riap hita mandoding. Amin. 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 Horas ma banta. Shalom. Shalom. Horas. Paima aha do kene terus pertama tadi. Yang ini. Na parlobei hata tarima kasih nami hubani na martugas kene. Hubani inang petugas. Oke. Aku martugas. Ini mic ininya hidup tuh. Bani minggu na laho roh, na maragenda ai ma hun sektor 6, siboan doding sektor 4, pakon ni doa sapaat hun sektor 5. Ai ma na parlobei, na paduahon ari Minggu on na markebaktian i gareja ai ma sektor 1, 2, pakon ni sektor 3. Tetapi ninuhur nami anggo adong hun sektor 4, 5 pakon ni 6 na sihol, boi do berkoordinasi pakon ni pengurus sektor. Ai ma panorang ari Sabtu boi do marsisungkunan hita atap kuota domma terpenuhi atap lang. Halani piga-piga minggu terakhir on ididah hanami memang hampir lang terpenuhi do kuota 95 na marminggu. Jadi atap adong hita hun sektor 4, 5 pakon ni 6 na sihol, boi do berkoordinasi pakon ni pengurus sektor ase koordinasihon hanami pakon ni tim gugus pakon ni PHMJ. Atap boi markebaktian hita sektor 4, 5, 6 ari Minggu on. Ai ma pasal ai. Na mangihut nuhur nami, secara khusus sektor 4 domma i-share hanami nongkan mengenai Google Form untuk kehadiranta bani ibadahta sadari on bagas borngin on, ase ilekkon hanami tene sirsir hita na laho mangisi kehadiranta ase boi dong sebagai laporan ni hita jemaat Cililitan holi, sonai hu resort sonai age hu pusat nuhur nami. Sonai age pasal galanganta, ase totap ma ondoskon hita melalui rekening ni GKPS Cililitan. Secara khusus tene hubani majelis Samas terlebih ari Sabtu adong pe pembinaan, ase sirsir homa mandihuti pembinaan ai. Ai ma nuhur nami tugah-tugah humban nami, iondoskon hanami hubani sektor 5 pakon ni 6, sektor 5 parlobei, bekam, Bang. Terima kasih. Malas uhur boi mardalan acaranta i bagas nadiari bagas borngin on. Janah menurut catatan nami, adong do 16 keluarga hita na mandihuti acara kebaktian bagas borngin on, pertahanan hita ma tong acara kebaktian, anggo boi ingatan hita ase roh lambin bahat ni hita na mandihuti kebaktian partonggoan ibani ari Jumahat. Dob ai na paduahon dos pakon par sektor 4 ase isi hita holi Google Formta bahwa hita mandihuti acara kebaktian kepartonggoan pakon ari Minggu on holi tanda hita mandihuti acara ibadah Minggu. Dob ai galangan pe ase ulang lupa hita ase isetorhon hita hubani bendahara jemaatta. Ya, sonai homa nongkan ai domma ipatugah par sektor 4 hubani majelis Samas na adong i sektor 5 ase mandihuti pembinaan ma ari Minggu on tene. Nai ma lobei humbani nami, terima kasih. Ya, terima kasih tene humbani nami sektor 6 ma. Ya, bani hita pe ma haganupan anggota sektor 6, isi hita homa Google Form na dob i-share ni sekjenta tene, domma bagian nami bani grup sektorta homa, ase boi isi hita, ase boi binoto tene piga keluarga do hita na ikuti pertonggoan, tapi na dob idata ni sekretarista, dong do hita 11 keluarga sektor 6 na hadir borngin on. Tapi dear tene isi hita homa Google Form ai, halani anggo bei Google Form ai boi taridah, anggo dong kolekteta taridah do ijai, da setor hita homa hubani bendahara jemaatta tene. Nah, terus na berikut ni sesuai songon informasi ni bani sektor 5, sektor 4 markan ai hubani Samas, halani dong do ibaen pembinaan ai ari Minggu on, ulang salah hanami pakon keluarga tene. Jadi suami istri ma i mandihuti pembinaan untuk ari Minggu on. Nah, terus na berikut ni hubani hita orang tua na laho manaksihon niombahni, na lape manaksihon na marguru tahun 2020, ibaen porhangerta do ma pertemuan ni, ulang salah hanami tanggal 18 pukul 13.00. Nah, itu hasil dapat nami dari lagi sermon. Tene, jadi hubani orang tua, ulang salah hanami sektor nami sektor 6, dong pe piga-piga niombah lape manaksihon ai, tapi domma dihut bana marguru tahun 2020. Mungkin piga somana songon si Nikolas, pakon Putri, pakon niombah ni Bapak Ramses ra. Ai ma ni uhur nami, jadi anggo bani orang tua ai, boi nasiam pertemuan ari Minggu on pakon porhanger. Sonai ma ni uhur nami, tugah-tugah. Terima kasih ma. Ya. Iondoskon nami hubani sekretaris jemaat, atap adong? Ya, terima kasih hubani hita haganup, terlebih nasiam pengurus sektor 4, 5 pakon 6. Malas uhur bani partonggoanta ibagas sadari on, songon na ipatugah bipo nongkan, dong 59 kamera tene. Puji Tuhan, anggo idah hanami perkembanganni on bani minggu na lewat luar biasa, andohar boi ya ipartahankon hita, janah anggo dong dope jemaat na lape partonggoan, iarahkon hita homa tene, ase hubani minggu-minggu na roh semakin buei hita na mandihuti partonggoan. Na paduahon, untuk jadwal pembinaan Samas na sada periode pakon dua periode, nongkan domma iperjelas. Jadi patugahkon nami ari Minggu on jam 3 tene. Jadi arap do uhur memang ihimbau janah masukan hubani Bapak Pendetata, ase riap ma, tapang ma pakon keluarga. Alani on ma pembinaan terakhir, janah penting ase tapang keluarga mandihuti acara bani tanggal 18 ai tene. Dob konsi ai, domma sebenarna ipatugah porhanger waktu sermon, patugahkon nami mulaki, tanggal 24 ibaen do percakapan gerejawi pakon keluarga Samas. Jadi on ibaen offline i gerejanta, ai ma tanggal 24, hari Sabtu. Jadi arap uhur hubanta haganup, hubani nasiam Samas, ase roh ma bani panorang ai. Jadi ijai do homa langsung holi penyerahan formulir pilihan nasiam. Jadi arap uhur, ulang adong na lang roh, wajib roh, alani ijai ma holi iserahkon formulir pilihan melayani atap jadi sintua, atap jadi Samas tene. Jadi arap uhur nami ase roh be ma hita haganup. Jadi ai ma mungkin tugah-tugah nami, alani ijon do Wapeng kumatak dong humbani Wapeng. Ya, terima kasih. Terima kasih ma hubanta haganupan, terlebih hubani nasiam ketua sektor, pakon na dob melayani hita bani partonggoanta tene. Manambahi tugah-tugah ni sekjamta nongkan ai humbani nami, pasal na marguru manaksihon do. Ase bani hari Minggu te, setiap hari Minggu lang lupa hita mangojur niombahta mandihuti marguru manaksihon. Janah buku program on pakon katekismus domma das ibanta, domma das i gereja. Ase ise na porlu anggo boi sebelum hari Minggu ialap ma hu rumah ni porhanger tene. Domma ijai songon on hani buku program on pakon katekismus. Nah, ma adong lengkap ijai. Jadi haganup pangkoli niombahta saset on ni ibere do. Ase ibuat sebelum hari Minggu, ase adong holi bahan-bahan hubani niombahta, ase ibere parlajar pe boi ma dear holi sidea marlajar. Jadi nai ma tambahan, terima kasih ma banta haganupan. Ya, terima kasih hubani wakil porhanger pakon ni sekjamta tene. Jadi na inuhur nami, na parpudi humban nami, atap adong humbani hita anggota jemaat na sihol memiliki buku tata gereja tene GKPS, boi berkoordinasi pakon pengurus sektor halani laho ipesan melalui PHMJ hu Siantar, ase podas ikirim. Hubani na sihol hita anggota jemaat na memiliki tata gereja GKPS, ase berkoordinasi pakon sektor. Ai ma tuga-tuga haganupan banta bagas borngin on. Tarima kasih ma. Bere nami panorang hubanta na laho marsisisean, buka mik, boi, silakan. Tarima kasih ma banta haganupan. Horas. Kopi, kopi, kopi. Ya, horas, terima kasih, Pak. Oke. Horas, selamat malam. Izin permisi. Oke. Ma banta ganupan. Selamat malam. Iya. Horas. Ganupan. Horas. Oke, selamat malam. Horas ma hubanta. Tuhan memberkati. Horas, Tuhan berkati. Horas, horas, Selamat malam. Terima